Malawi ndi zinthu zokusangalatsani. Iwo ndakadaula amene akupezeka ndi nyimbo za Malawi zakunja komanso amapezeka ndi mafilimu otanthauzidwa m'chilankhulo chathu chenicheni cha Malawi ndi akatswiri aja monga Simple Man, Akira, Atsoko, Apollo komanso kanyamata kamene kangotsa kumene Ichwe. Haji Music Center ikupezeka mkati mwa msika wa Lilongwe pafupi ndi depot moyang'anizana ndi pamene amagulitsa nsomba. Ndipo inu kuti musasochere tangofunsani kuti Akira amapezekera kuti ndiye kuti mwampeza Haji Music Center. Mukafuna kudziwa zambiri inu tayimbani kwa director wa Haji Music Center pa 0884728330 kapena kwa manager Akira 0995184222 kapena assistant manager Major Crispin 02123895. inu katunduru wa Haji ngochita kulimbirana mukachedwa mukagula manyaka enieni. I'm killing the beat and I'm giving them heat, so now I'm giving them everything. I'm living my life, I don't chop money, I don't taste money. I'm a testimony. Bwana kutoka bwana usipeleke weka ukone basi chikumange fulumie cheko yangu kodi sasa mara zaiwe cheko kafe huko chale unika ambulance kumoza fire kuno tafulumirani no akalo yabe kwanjini mangoni joba su mangoni joba mango janyemba umeneku tamafulumirani ndili batsikela la ndilibe kuyokwerera kai mukuyitwa chifuwa chake kale kuyanka ali kuti munthu uyo mwampeza koma aisa munthu wati thawira ndi muzi za anthu zokha koma zoti sanaluluke mulishowa ndithu pafunika kufufuza bwinobwino notsopano pafunika kudziwa location imene akukhala kuthana naye basi muthana naye kangati sa mmango lankhula zimenezo kuno anthu numapanga dala mafuna kuti munthu wina wake azibwetekeka amene ndapangira ineyo mafuna kuti ine ndife musangalale mukundiuza kuti dziko lonse lino likakanika munthu kugwira munthu mmodzi ona tichiganika chimodzi chenichenichi zona zimenezo maombo ndikupasana okwanira kumangoti sinimadziwa china chiyese ife nkumabwetekeka panopa kodi nkhani yapita kupolisi liliro ine amene mundifunsa zimenezo amene amapangisana ndicheke kunyumba kwanga ni ndani sinu unomwe amene amapangisana ndisamuke kunyumba kwa ine she muona ngati sindidziwa china chiyonse ine mmene mmayimbira kuti apereke majoke mpete mwichi mmesa nayo pomwepo china chiyonse imene amapangana ni machifa ndiyo njachaliye ino kumalola kupereka moyo wanga ndi zinthu zopusa ngati zimenezi kumafuna ine kuomberedwa muli jamu kudziwa chimene chikuchitika inayambira pachiyambi nkhani imene ikuifotokozera makaberedwe kakhaleka ku banki sindinakufotokozera ino pachiyambi ino ungochitika nyinonse mabanja langa ndizakunyenyani lero ndipo sindinathane nanu ayi ndifuna chilungamo chiyende ngati madzi china chilichonse changochitika kwa mtsikana ngakhala amene ali kuchipata kungomwalira sana zimakhala bwanji kuti mpaka namupereke pasipoti anthu amafuna kundipha ndegana nini maino process yonse imachitika ija osafotokozerako kuno polisi simukuwadziwa anthu amene wa usilankhula mopusa apa usilankhula mopepera zonsezo ndiwe galuyo mpepera lukaisonaidziwa ntchito apo
Ape kumene amene. Milandu yonse ndikankha ndineyo. Iwe kuziwa amene moyo unapwetekera iwe. Ndikupita moyimina bwana. Takupani luchali inu. Zonsezi ndikukwalise kwayo kumene amagwira ntchitoko. Zona nti onse mwanthu anamuyika mwanayi ngati machera ena anayika makamera ndithu kuti anthu akamabwera awaone. Cholinga amafuna kumphetsa basi. Iwe tamba wadzuka tikuona. Apa nde sitiyesere mapulakatiko basi. Yes, Monica. तुम बहुत खुश हो गए Ndikuva uli bwino. Ona, nakupulumutsa rumene wachi. Asikula amene magwira nawo ntchito. Zitsiri zokhasoka bani. Kungodisira ife basi zinchito. Nkumavulika nazo ife tokha amene kuti. Mwayo okhaokha tili ndi soja wanthanana. Sa, Monica wapita banje. Sa, satawo mwarani kuti. Mubaya masagwidi? Mundindira nthawi nake pano pandili kuchipatala. Ndifuna ndimuone Monica kale. Monica ali kumuko koma. Bwanji mwagwira masa. Ali bwinobwino koma amene. Ali nomuna machani kuti. Chabwino. Bwana ndisaname. Mundikhululukire ndithu. Kungoti munthu amene ucha masikilu zake ndiopsa kwambiri. Usalankhule zambwererayi. Simungalole munthu mmodzi asokoneze china chiliyonse. Chinthu choyamba mwapeza anthu osalakwa. Anthu amene sanali tageti athu. Kumenyedwa ngati ana. Chachitatu. Munthu amene anadziwa bwanji za mission ya ndalama ija. Plani imene ndimapanga ine makhala ya sukulu ndipo palibe munthu amene amadziwa chimene chingachitike. Koma nthawi zonse mangokhala kulephera. Kukhala ngati kuti ndilibe anthu amene ndikuyenda nawo. Ngazangochitikaso. Bola. Achale. Mwamaliza chivisi ichi. Musamayi wale. Kuti muli ndi mbava nyumba muno mbava yopanda manyazi. Mbava yake ndi ndani tsono? Adanda alibe manyazi amabale marambula omwe. Mota akapanda kubweretsa atingomudola manja basi. Zakudya zanu izi. Zikomo. Achali, tatuse ndiye tipange bwanji pamenepa. Anthu amene ulita akuse tipange bwanji pamenepa. Anthu akapeza nkosa ifuta aro. Ifeyo akutifuna ifeyo. Inu musalankhule dika anthu ayi. Atiuze zochita ndiwowa basi. Ndiwabwera ndi plani yanji kodi. Ndiyophweka kwambiri saa. Ingatha kukhala plani yake yosamvetsetseka kwambiri. Plan number 1. Chifukwa cha ine anthu amene angatofuna makolo anga ndiye ayike pamachera makolo angawo. Number 2. Monica mkazi wanga uja ndi mission kale paja namba kale kumugisa ntchito. Number 3. Musanimange ine sinabayi ndabakula kubera ndi chani kodi. Tindana amene munagisa ntchitoyo. Musadandaulayi mukamafuna kukira wakuba muzigwirizana ndi wakuba. Mr. Tanda Babugamwa atithandizanso pa plani imeneyi kudzera mmafoni. Ndiyenu go number 1. Amama atati. Hello. Matanda ufunani kwambiri. Zikatero tsopano. Anthu aziwatsatira makolowa. Ife tizikhali kwakusakusa anthu amenewa. उसी तरह पिट्ठू के आखिर बातों की तरह मेरे माँ बाप को ढूंढेंगे Plani imene ndiyopereka miyoyo. Muona koma
izi sili pesa anthu aba ayereza wasalakwe zi kuntenga khoso zona nkumantsakira munteza mabulana enawo aonongetsa makolo awawa anthu omuchira kwawo dzoti ndi anthu oyipa kwambiri awa. Kumawe chali mabulana amene onse oseseka ukuti ndikudziwa ineyo marageti onse akakumana malo amodzi. Target number 2 tipereka shuga ndithu ku mission imeneyo. Chonde univesele bangono chonde Kabana unotala ni munthu unkandikana pamene pajabwe. iya inalikapa manager ni ntchito yathu ndimene mapangira basi. Ufuna nzingo khangari yokugwisa ntchito yako ineyo. Angatimvere tu panotu tete imene tikangokambira imene Ntananga kukambira ndi ng'ombe ngatiwe. Basi panapa ndili mtembo ine panopa chifukwa cha mapulani anuwa. siyo chayi sa takoneni kuluma kwanu mkazi khangara kugwisa ntchito maiti awiri si anu imene ndaona zithunzi zanu pa kompyuta wake iyeyo. Akunama ameneyi simukundziwa koda ameneyi akundipangira nsanja ameneyi akutifoya kuti ino ndine likamakhala timafirana. Yenga limafirana ngati pali liyoti sililankhulapa pande pasingo limanga banja ali umwe muna ndi mkazi basi silakwana banja basi. Akunama tadikhanikali ndikufotokozeni pang'ono muma ndisangasa ati musachokepo apapayi anthu akumabwera kuti andigwire usazukepo nati pamene papa ndikuona ngati foto ndilaine foto umafuna nati nanga yako maperera bwanji zimene tikukambirana. Check. mungathiwa makambirana ndizimvera fona papa zonse zomwe muzilankhula siniva nawo ndithu masokane ndithu ngati pali zachisisi musadandaule ndithu mkaziyo ndi wanu ndithu sikuti ndi wangayi musadandaule. Monica chandivetsera pang'ono Monica changu ndivetsera pang'ono pokha chabwino wapasa unandimuzitsa ndinaona ine njinga yomwe ija kalala yomwe ija njina chili chonse namba kuti nali yako ufuna ndinamisa ndi yako. Lero simubwerako njinga moroyi ine ndi munthu wabwino kwambiri sindingakunyoze nayi tengani timutengane ndi mkaziyo. Kodi mkulu njinga nawe yatsiwikira ndi yandani munthu mudzi muno nkumunyoza mkulu ameneyu timabwereka aliyense amabwereka ameneyu ulatata upita mudzi kwawo mpaka nitampatsa mutathauzani njinga ija sinali yake yake yandani njinga ndi zaine za haya ladis. Monica tatifere kole pang'ono chonde Monica chonde Monica teme kai Monica tanifere koko sasa mango kwisa njiro basa ina masomo jene mango nanga ndio munthu wabwino bwino olongosoka ufuna kupeza chinthu chabwino kugwisa ntchito bweza si wabwino bwana kusenza kuti zinthu zonse ziyema mano zaziya uma ndinamisa ineyo mwina somvula nchiyechita kukonzare yosa ilungama mvula nchiyechita kupanga mulungu ine kumani yosa ngati mvula nzizokota. Abeba mwana wanga iwe ukulira chani nanga tsono ali pamene ukhumudwitsanso ngati haya baba ndiudziwa kale ajentilomani amene ukukhala nawo ndi anthu otazika kukhumudwitsa mpaka nakalekale banja silinayambika koma mwamba kale kulira chonchi kumango kukhozitsa misozi chonchi mwana maseka tidakuwuza kale kuti upeze mamuna wachikondi osati mamuna azingo kugetsitsa misozi daily osati no mmene mukupangira ndi atha awawayi chiyambira ndikumva za iweyo siname ndamaona mwana wanga asangalala kumamulisa mwana waine choncho mwana waine sanakosa kwa misozi akhala ndi nayi tifuna mwana wathu banja isazongalala ife timakondana osati masewera. Auntie tingaonoti mafuta anjawo pepani osamayitanisa mafuta akazanga iwo sumakudziwa amene amagulitsa mumulozere mwafa. Zarani iweso khala yero sajira khangani nchipatalawo tiyeko cherekapa ulira yani mpang'ono pamenepo munthu amene munyalitsa mkazi wake ndi uyu robodo ngati uyuyu come on anti muthawa yani maona ngati munthu wopanda mantha kumala kulangalira pamene paja madamu nanuwa mani chainene pamene pajapo ndimankonda nkazanga chimani ndimokonda akazangawo ine mwana wanu ntengera ngunda mafu
ngati mufuna ngakhale lero lomwe. Ayi so pano ndikuganiza zongo kuombelane basi. Oy. Mwaterera mita ineka. Tinasayinira polembesa ntchito ikuti tizaombera ngakhala bongo zathu. Ngati akutelera kwambiri. Monica. Ndimakukonda. Koma ukamapanga zachamba. Sorry. Inali ngozi chabe mene. Basi tonana. Option number 3 tikangalira mmanga dande bubble gum. Tufuna kuti timpange trace munthu uja tinamumanga uja. Mulandu wake uli mwenye mundimangira ine munomo. Kusala nkule kina yiyo semenemo. Mulandu wako ukuyenera kukhala yaka mmenemo. Ino ndakumangira ni jana. Nkhani yaka passport ndimalumikizana ndi wakuba. Passport ya tani? Unambera? Tamunthu wako mange ifo ya passport. Nkhani yake yovuta. Ine muno ndesingakhala mojaka ndithawa moto. Utawa bwanji muno. Ha. Chilazotulukira ndende nzambiri. Ngakhala kubola chipupacho ndituluka bwinobwino menepo. Tadikira uone mapulani ndambiri. Jambe ndi option A. Sindingalole kuti ndikhale chaka ine mundende ali. Ine ndinetera wankulu ali samadziwa. Ngakhale mbale igwira ntchito. Ndayembekeza uzingoona. Ndikamapanga chinthu ofuna tisayinirane. Ena amakhala makape koma ndiulula. Ngati simupanga nawo lankhulani mmasuke. Ukangononga mbale kumene kuti ukanjirasa zaka ziwiri menemo. Ukanga tisoyeka maraba urani menemo. Ngati uganiza zothawa sunga thawa ero mulibe malonga thawire muno. Inspector. Bwanji. Unibwesere plain paper komanso cholembera kuno. Sajani. Sandifusa nango bwesa kuno. Undilamulira. Aka. Ufulu kwawo mangidwa ndi ufulu woyitanisa china chiyonse. Ndifuna ndiulule mulandu. Tango bwesa pepa lalo. Mukapanda wabwera nemo sandifusa statement. Chifukwa zimene mafuna nenezo ndiye mulanduwo. Osanifusaso. Bolingo, tatenga ni pepa ndizo lembera izo mukampatsa uyu afuna lembe chani kale. Sasa. Mafuna nene zinu zina zake. Kala rolemba ende idiyo. Ndikuze ndaba zinthu zambiri. Sisu ukwana kulemba pepala. Bolingo, tatenga pepala lina ali silina kwana zolemba zija. Sana nanu basi, ndimakhala siku limodzi nomwe jakali. Kuyenderera muno line feta kurutsa ndineyo. Ndesi chani pesa. Monica imene. Aulidziwa? Yesu watu amene. Ine sindikuwadziwa kapena kutsana ndiwe? Aya lero amene amangoponya mafoni mtauni muno. Basi. Aiko ukhale ndi yako, inenso ndikhala ndi yanga, tizilumikizana. Jande unena zona kuti unapereka foni yo? Amesa mwanalosa awiri. Amangodikira ndimuona. Kuphatikizapo mafoni bafune kuyesera njira zonse zowapangira trace anthu amene. Mwana ngono ngati amene. Kufuna undidoisa asima. Tayi yetu angalira. Kwesesa ndi naesesa kupangirani za passport zija koma zafuta ndizo nsaname. Ilibe option ina ine. Furake poyamba paja munaninyoza kwambiri. Chiro bwezirukira limodzi upatsana anthu mwana ndipherapera. Koma ndakukondani ngati m'bale wanga kwambiri. Nakupangitsirani passport, mapepala onse ukulongosolerani. Wapolisi aliyense wale pamene anakula mtima iyayo. Ngati ndinayima pabwalo paja mafuna kulankhula chifukwa yoti chipongo chimene munandipanga ineyo. Wapakadali pano palibe sokuthandiza kwina kulikonse ayi. Munamangisa migration office ama nthawi inonse ndili madzi ine. Inu mene mungosangala mungoyendayenda basi. Zipitani. Chimene mudikira pepele ndi chani kuno mwana wang'ono ukanikaniso ndinufane ambe kugwira ntchito ina ngakhale zakupangizira zina ukanikani olupang'ono pomwe kundiomberera anthu zona inu mwakapanga mapulani ondiyenda ine basi munthu wankulu tinaziyamba kale zimene zija ndiponso mungaziwa kuti chimapangisa ndi chani zonse zija. Timadziwa kuti ukundiyenda pansi
ukamala nkula uzidziwa kuti ulankhulani ndani utosukuziwa kuti mtima wanga kuti ntha bwanji mwina chifukwa kuti ndikumwala nawo limodzi ti ndiwo zindilankhulira mbwerera pempempempempempeme ha ulankhula nda imwe nako wafusa nzako amene nawapha samadereraso ayi masiwano makutu anga samapa chipepeso chisoniso ndilibe mama ndikilaka ndilizambiri zauti ndilankhulako ise uli ndi nyuma iwe ikumva tiye kulankhula lero pali chotunga ndiuze china chake cha nzeru ngati DGP ha sefa ija munatenga ija tinagawana ine nda DGP sikuti napye pamene pacha sinapye sefa ija pamene pacha tendramazo zilipo unaja ayi sizonse ayi zilipo tinazisunga malo obisika kwambiri unazisiya pati wafa kale kapena wafumilaso kufa galiyo bwanji ndema mupa nsangaro फोन करना Doni anu ijara nagara ya mpini siku inomina kuendela namu ya kunsana sa ndatawa kodini sindizoni pange bwanji muli kuti ino ndatawa sana ndesa settlement musadandaule pe imene akudziwa uladziwe kaya asadziwe andunawo ndenda wapha mwali chani mwati mwawapha bwana Laji ambo manosa achinyengo ndi zingopha akulu mundizoni mwawapha bwana Laji ndero sindigawa maswiri ndikuzeni inu kumanosa munthu amene wanalithandizatu kwambiri pali munthu amene ndikumfuna tsopano akangopezeka ndi ali madzi basi aoneka othelera kwambiri pano pano ufuna ndipangisa ameneyo ndipo iweyo yangompeza ndimuphera nkunda osati masewera ine ndine mbapa yokwiya mwina sakundidziwa bwinobwino ngakhala baba ndi amama amadziwa za ine mwina akundiona ngati ndine simple mani kungompeza ndi ndiyo yanga imeneja moriyo ndikupasa ntchito imeneyi ukangomndiwompeza pena pake ungondiuza basi ndithana naye ndekha osaliso inu yayi munganamizewe kuti mwafa ndakupetsani ndineyo ayi akakhala kabineti ya kupolisiyo ndizingopha mmodzimmodzi sindisiyako munthu yayi onse ndiwapha pano pandilolero kulusa chinthu china chilichonse koma ndipangeza mwana amene yuyu ndi mwana osapola pa mchombo ngakhale ndikangwaziwa makolo ake osali m'madzi yande tiye kuti dzipira mlandu musendani mwadzipira nokha pamene pati phalose ne musiti mupita kutiko mmene ndatene musitu ndikupiratu sindingaopene iye sandifuna ndikufuna ndineyo tilankhula ndi akuluakuluka azikuluakulu ndi amene apanga zinyengo sindifunanso kugwira ntchito ndi munthu ekuti upanga bwanji pamenepa uwatsatira komweko uzitha kupanga zinthu zimene munthu wina wake sangazembekezera ayi ine ndimusangasaka undithandiza dande uyira mantha monika tu wamona laona ndiwagulaso kanyenga kamoro kayira mukhala bwanji dande apapo khaneni kuntenga basi ndinkwalira basi ameneyi hey monika Safoja bwanji monika hey monika ema tandivereko oyo sundimira ngati sundidziwa sichoncho ndiyeno masonga kwa mtima tiye ndiombere ndikatoyika kukacha unena zili kodi monika ndimakukonda kwambiri kodi muwendani ukhangire ndiyo ala nzako azili sundidziwa zimene mapangana kuti mundipange yoncho masiku asara akhali ukhalire mozilimo Raji mwananga ameneyo waima ndikashuga
kunyumba nkomani na miza ulisuda pesa ulagila nji kumbweletsa kunyumba. Monica ndi matalanga. Sharabu kwanji umari ndaraja ameneyo. Umari meza sunga ndi muntu saga bamboka ndi kali mori bwino ngati meneyo. Ufuna nkosa ule pale amayi. Eri matala ino. Uyu ni mwana wanu. Amakuno yusaba kwambira amapusira gazi. Ni mwana wanga nditu. Amangu ndi nameza kuti abali niyo kuliba ga inoyo. Taka bawande ndi ndana wasipa sala sana munanga yo. Mama. Mama bankozi. Asiwa kwambira kokutwa nina. Ndenkaza mene. Asengwa mungu zaye. Chani chiti. Takani. Ni mwana unene unabasa ule mwino. Siseni zimene. You can see it. Mama ngazaka ndangula yonjena. Asengwa basole mwana ndi hulewe. Muru. Tadiye ni utetango zipewa iwe. Mwana wanga izi ndazi zangira situkudziwa. Koma ngarozi ubwelena za kunyumba. Ifome zikiri ya musisi kubereka ule mwayi. Ungo kanga rura ulampulaga ndi yani kaya. Koma nduzo ifa yake jori takumana banjiraga. Ingo yami kaurira wadziwa tsono. Ango akulukirawa. So ilika mwina ifori yofana na misingu. Koma zacha zimenezo iwalani. Ndosi langu kola limodzi basi. Ndio ukakhala mbali yake iliyo pamenepo. Ndikakhala kumbuka matala. Osalili kasi yake yawo. Ndikupezani soni. Baba ndi matala ngusambwelela bwanji. Sisi ndiyo ya baba. Ufuna ndo apyeze. Ufuna wana matala ya baba. Basi ndubira sibasi. Monica, temaka. Tadikira gahe. Yeri. Sungu lako limene. Chisungu yasaji? Yeah, ndaupira jimphaso nangasoma funa chachikulu. Kuti udzauri ndi makukonda. Chachikulu chimene chocho. Monica, ndupanga zonse zifani makukonda. Ndidwala atine. Wandipha mutu kwambiri. Mwina mphaso ikuchepa. Dikira ndikupatsa ina. Iyi ndi mphonda yake. Ndaugulira katundu otuka nika unyamula. Monica, udzauri ndi makukonda ndaukitsa dala pamene popo. Ukalingalire bwinobwino zakitsa ameneyo. Mphaso ndikugulira kuposa zimene zizi. Wamvere? Okay? Uyendepo. Usadandaula yayi. Tionana, wamvere? Okay, bye. Kugula zovalako amakagula munthu usanamuone size yake. Tanena ni size. Size yake ndi yani? Amavalira ndine. Ungavalene ndi mkazi wa mchemwene wako zona. Amene zinkwana ende umtenga amene yoto. Hey. Hey, wangulowa ku bedroom straight bwanji. Azili yanu koko. Pamambo athu li marero. Sikarero ndi honeymoon basi. Panopa? Usadagula nsaba roma isaka size. Tinaenda ndioneka Koma mendo kona mundi ndende basi. Iyo usana zinthu zazelo anthu akuti mvavu. Ine siningaendera mwambo wakonuwo. Apa ndiwo ndichitisa manyazi ka aziti ntikutani kaya kunoko kaya. Munthu pompo kungofikira. Mesa ndikonda. Iya iko madongosolo lake simene no Monica. Tema kaya. Ndimvere ko chonde ngati ndiwe mkazi wanga. Basi apa ndiyaluka basi. Taonani madala aja azingona ngati basi ne. Azingona ngati abuja oseja ndapwasuliraru maikalanga ine. Apa ndinatiraru. Umakwa kunyo? Kamena banji ukirenga ndiunuka banji neyo. Ngataina. Kutamana udajifua? Sina zona ine sijibadwira. Ndi mwambo wawo amarero amati tiyambekera kumana ndi ineyo ndikukambirana ndemona ngati mapanga chani kumene koko mundifusa yonjo bwanji. Ifandi wabalise ndio zina nkhulene zimenezo. Pepani ndithu. Dande ndi jani? Ndiye maso yomwe. Akuswaja kuba uyo. Eri nafa ndi nokuba. Kubaso ndi nchito rubacho. Wandisangala sawa misa kuna mize naye. Maina gogo ngaine maine. Yes. Jema fupi kilako. Ndafuna kuti ndizikulirako ndine kuti musamandidelere. Yes. Mukamasiya zinthu popusa ine ndi mabaku mene.
Kangati nkunimangitsa ineyo. Koma kazi mwanasiya pabusa ndendaba. Babusa. Tandisiye. Sina mara kuna kusakusia uruza bange sina ndizina. Ndozona ndio amazona. Inu mulipeka zimene zote ningamange ndi izi ndizo. Wasozona munhu ngwakuba amene. Sio kuntu amene. Amona chakuba amene. Chitsingo bila bwanji. Chani? Ngati zochitika kwa ine kholo, zizachitike nchani kwa mwana wangayo. Madala, ninyaka shuga ngati akaka. Ngati kakutopesani mwina make. Ingoti silani ife. Aba ndenda kumana rose mitu yose aba. Asala DGB. Kundimenya mbama ine munthu wankazi ngati amene ucha. Mavuto zedi awo. Mufulumira kumene kwa ine ndafika kale kuno. Bye. Wow. Taulandirani kwambiri. Obezera mwambana. Ayati mafuna soti zinyamuka sala. Namba ano siukira bwana. Andikira uflashani sa, ndikuflashani. Ayi ambani mwani batsakayi. Sa musadandaule ndikuflashani. Okay yabwino. Zabuna zose lava uri mugwarira nkazi uja. Musamale kwambiri anthu aja mwangu lilonda kwambiri. Okay sa. Ndaperekeze ndine bwanji. Sa, zamana ndo achendeze ulenda bwanji. Mulandu uli nkali panopa musadandaule. Ulendo uno zonse zilongosoka bwino. Chinthu chimodzi choti ngakuze. Pafuniyo samala. Tingapatekesa anthu aphe, okay? Okay sa. Bwanji Phone sona. ndaiwala phone. Musadandaule, nkaulengani sa. Dikani pompa. Ankolo, ndipatse ni phone imene mwaba. Sa. Hey! Jainika njani pamenepo? Tijani! Hey! Ali sasa sunda hapa!
Yo sono ngandombe tala waineyo. Fulumirani ali moyo ndizipita kuchipatala. Oh, chao. Mama wako ali moyo. Fulumirani chao ndizipita kuchipatala. Ngera matala. Sinandi vina nawe kuna mwanyangu. Sada dauli. Tiri bangabanyi bane. Bicho libidirira. Polizi ndizina zawe ko. Okay, ndingira kaiba ngono. Ndiga bilana nawe. Chali, gamo ra GTV inapulika ifoja kwa yanki dokwa kwa imene nali ndi wewe. Foni yake ndi imene. Chifoja uro kalanga ropa ndi wewe ndio kango saini polisi ukoko. Sa, mukutoni sinapendi na baba. Iwe na mango ndiye, ndikutoa ndine zochita. Bamba karabi so yibara. Ko mari bwanje sa. Awone ko rali bwino. Bamba ngara safe ko mai. Ufaka bena kusafa nchifuno ya muntu ngari. Ubeza runtendere kunoko. Chali. Usaka ndalo nyira yiyosa. Asaruge ramene. Tuze ni foja yake. Agwene amundende. Ine ndikubira na amene. Limene ndo amulola. Basi bala mulola ine. Tino okuloba station bana. Ndipanda nayo ndineyo. Kusonyeza uri mufuna kubanga gava mulando wakupa. Ukumona muntu amene yu. Kina chili chose chimechi kupangidwa bano bacho china muselo yeyeyo. Ukundive? Jamani yeyo. A DGP? Mambo sada ndaula kala moyo. Kani mene uchilika ine sindukimvetsetsa kuno bwino. Ifa TGV baiwe sindukimvetsetsa. Olopangano pomwe. Bigira ndikuuze mfundo iyi mwana wanga ukondedwa iwe. Usaza kulubirira muntu olompangono bomwayi. Komaso chintu chimene wachiyamba usachisire panjira hayi. Ndibololera kuzipereka moyo wako mwana wanga. Koma ugonjetse choyipa chimenechi. Ndikanakhala ndili kuno bwino. Ndikadalolera kakhala kupereka moyo wanga. Mulandu akuluakulu opya mu mlandu umenewo ndikuuze mwana wanga. Futo pa ndalama palibe munthu amene amakhulupirika mwana wanga. Pira, kamalize ntchito. Usala ndaule. Ngandula nawe ndili bwino ine. Koma usalole choyipa chimene chipitirira mdziko lino. Ndikudziwa mwana wanga ndi osankhidwa. Imira dziko lako mwana wanga. Pira chifukwa cha mkazi wako mayi ako ndi ena onse. Sindingalole ngakhale kufa osachona chidzukulu ine ayi. Sadala musutizati. Bomba limene linabweralo tikadafa nonse ndithu. Pita mwana wanga. Pita ndani mwana wanga. Nduvira. Kani wakulu wa polisi yamameneza nkani ya banki. Sikutabwisa kuti anamveka kuti waphedwa kachaka chatali. Koma pano paso waphedwaso. Mlandu umene watsalira iwe ndine tsopano. Makamaka umene wapha DGP iwo
sana penkulu ameneja chani inali mission manager mission suspect yoyamba phone imene amalankhula polowa ine naiva mufulumira kumeneko ine ndafika kale kuno ndi driver imwe munalipo mmene muja plani yake inali yokuti mene makete tikadakwera limodzi akadatsika yeye ife nkupulikamo mukumbwira usiku uja usiku wake uti usiku wa sefa uja chine chika chani dantuki amene analankhulira zokhuza banja langa paufunika kusamala mungabwerekesa anthu achi konse muja amene amatitsalira munthu wankulu anali iyeyo mora TGV ali mgulu la chinyambalo TV kulengeza bwanji zakuchipatala ngati munthu ndamupha Shani urdu wa polisi mwalwene zakani ya kupaki Sikutabwita unanafika kutu waphedwa kachaka ya tayi munthu wataphulika ndi pomwe ngaoneke choncho usiku umene ucho ndimene unachitika chinyengo chonse chimene akupanga kamba pano pachi anthu a mission amayidziwa kale kuyambira TGPyo ndi anthu na migration aja adakumana ndithu alesi akunyowa ndi mvula mmene mwa TGP anandithawira kukhangata akafufuza ankafuna kuombelana kumwe adadziona nsanga apa pafunika kupanga pulani pizzo pano ingo yonse ndalama zili mbali muzinkuzi wocha basi palibenso kocha ndalama kaya yasanizinyalala kulemera kuma kumeneku ndichifukwa nkhani zili kumaso munthu oti imirira kwambiri ndichifukwa chake anthu naja afa chifukwa chonzembera mwini filimu meya koma pomwalira meya zikuonesa ngati waulula ndengana ululira TGP sangaphedwe afuna aulule kumene kuli ndalama zimene zinatsala munthu uja amayendesa za pasipoti munammanga uja analowa monso menemo ndi amene amuyikira ndi TGP kusinza libomba lija munalidema anthu wede anthu anakwera kagali morati tsonano kulucha amayenesa za mapasipoti yuno tsopano kulowa kwakolomo bwanji amene uja paja anali nthumwi ya nduna amene anamwalira aja tendikhuiwere ndi amene wasaka bwana TGP ngakhaliza kuchipatalazi wakoza mkulu wake ndi ameneyo mokuti pafuna kusamala kwambiri akumuoneka ngati wachituko choncho koma straight ndi amene wangosa zinthu zambiri moti malo anonso sangalephere ali kuliko ndiye TGP munthu wankulu ameya ulemu wanu si basi kugawana nkwa ine ndinu basi kono tijana ndrama za inezi simudziwa mmene ndazivutikirira ine mapero kwake anthu amboma mafuna mulisimbana ndife bwana inu mesa muli mboma ife natuluka moto koma kasala kuti ndiphane ndi kamwana
Sako ali kuti. Waimbile foni. Wasama passport uja wimba foni iro. Foni ngati imene sitima yankha olompang'ono pomwe. Tima zidziwa kale zimenezo. Munthu amene salibe ntchito kwa ife. Komanso aliyense kupatulapo amene ali pano pa mdani wathu. Anthu awa pafunika aphedwe limodzi ndi azibale awo. Akamaka akakanika azibale awo kuti tisakuyapoti. Tipanga pulani. Chimene tinafune ndi ndege ya boma. Kandi ya private tisizikashikeri. Zikarero mandoka nayo basi. Ngatumizeni message iro. इसे तो देवयानी संभाल लेगी. Wabwela message akuri bafunika ndege kuti anthu ana amasulidwe. Okwidwa anthu folo, kazi wako ndi anthu ena onse kumeneko. Telefoni yako nawaitsi wabwanji pamenepo. Iyo yofusa. Anthu akuna akwidwa ndasa apasa nambala yako ndosona. Yaliye mtingo panga zinzoti pesa helicopter. Mupese ndine helicopter. Helicopter? Ndokezo ringa kuti neyo. Mungopita mukakumane ndi abanki. Angathokopa sandi helicopter amene awangira ndrama. Kulankhula tusukufuna kuma kuchita. Ndakumbukirani saa. Chali sona. Munanduza za munthu. Pongozo wanu pilot. Ife kubereka chinthu chabwino kodi. Ndiungonama anapeza pilot. Ndiye ufuna mpese mwanayo kodi. Kuli mkazi ake ka. Ndiye ndizikambira pali mwini kwa mpungizo wanga. Muzirenga masewe right. Mufuna akafa ndiye muzilira mamina right. Ndeti yani zimenezi. Mufuna ukondiphetsa ineti. Ai, kumakusiyano ndi aluza anthu okoma. Iniyo muzingosenda zimenera kuseni basi. Sizofuna sayo. Mukayendese ndi nubwanyi ngati muona kuti nzophweka. Mukunditumira njine. Siwaona ndakuseni. Idzantukwa ni daba baba. Sisakunamiza ngati sampongoziso ayi. Ngati sikufuna ndiuzeni, ndingathe kuyendetsa ine. Kuyendetsa yani? Liyelo ndege. Tragedi ingetoka hivi mimi. Mafunika kupanga mapulani kuzungumza zinda ose. Nimo bana gaja. Igani kama traga roenga ni town ka. Wabanga dala kupeleka matraga adaru oso fanana. Ndio kuona ngati bana yake Qur'an. Tiambe kaita una maweta ati ala. Imene alemeleyo ndio uli anyamula ndi menero. Marela ose chimozi mozira. Ndoro kama mose zolemera. Tiambe kana zeu zina usadandaule. Kumana ufuna panga yangu fanga choti pera anthu aji. Ito nisandeke kuja kunayo kuito chomene kuja. Usadandaule ayi. Utakuona tragicha? Ndikuona. Ikafika pa junction nduzo ruiloela kuti. Ndiyo. Kutsokoloko. Yawela kumadzulo. Uchamwana driver. Ndamona, ndumona. Leo kalanga rukunkusira town mo. Koma mene ukona moyipira mene yo. Ndiudzwa imene ndikuchita. Hello. Sa muli kuti? Tili town. Exactly muli pati. Pafupi ndi 4 years. Chapa school bacha. Semota bange murengana na school ose akafola town imo. Muisokoneza truck iyo. Yes sir. Yes sir. Mundilimire mukaona uli muli kanthu mundiuze. Muiona nyamula container orange. Wakandaona. Ndipo truck iyo ndaisokoneza baba. Yafika nende bange wanji. Yayi maru. Manoko na matala banji. Iwone ngati sina nyamula kanthu iyi. Ndeta idikire kaya pang'ono. Kumbuya kusukubala magali morai. Kulibe kuitsatira, kulibe. Kulibe inali yose iliyo kayo kakuno. Simene yayi. Hello, Asoni, muli town? Pano pandili kugalaja ndi matite. Atibaja? Hey, munthu wankuluja. Ndifuna munisekelenseyo. Kudutsa truck ya ndrama. Mungambi sendo ya bota. Ikira ndikuona ife. Sa, truck ndi ya bota simene ndaiseja.
ifufuzani melesala kurialo la kuri Milani ulishua ni zona zimena nazo ndikira mocheni ne sala zona kumene koshaki mene ne anya mlanda ama nimene musaisie वो बहुत तेजी से जा रहा है रवि 10 मिनट में वो फ्लाईओवर पर पहुंच जाएगा और वहां से वो बिना रुके पोर्ट चला जाएगा रवि अब क्या करें उसे रोकता क्या पूरा टाइम रेडियो मिर्ची सुनता रहता है रेलवे स्टेशन जाने वाले रास्ते पे रहने दे मुझे रेडियो मिर्ची पसंद है यस Aganto tiri ku studio era namani kuti sewa highway uko kuli traffic jam inna mabwanji era ngo na majonjo ba radio po ino ndi nthawi za pansewu sewa highway malopo tisagwira ntchito bwinobwino kotero kuti magalimoto angofola kuti anthu ena amene mulowera kumeneko mukachedwa ingosinthani njira imene inali Star Radio yakwira konteneje ndi yomweyo ndithu yesa chimwene sabwino bwino munditsekerese wa malangalanga kutsogoloko ndipo musalole kuti truck iyo idutse kumene koko yonde चल राइट ले फिर से राइट abandasa jega majega ni mafuba omwe tena ni makabe amene mwana wache Danger kulimbana ndine uzikhala kuti wasanzika kwanu chatsalano ndipane ndi Nkuluja achali muli kutiko achali apa ndikukathana ndi Nkuluja tsopano zindiyo kubwera kapena achali tsika tiyeko tsika mundilamulira bwanji ngati njaboma tsika abwana aba ndiye wadelera basi zachamba zene andimva mazwi abwana limalele no chance tabuya punya jingweyo iwe bangono wave
ndanakale kuti mukamalimbana ndine ndikuze nafana muzikhala munatsanzika kwanu. Pang'ono. Chega basi. Okay. Oh, nzasi maso. Sigoma. हमें उड़ानी से इंसान की जिंदगी इतनी आसानी से नहीं मिलती। हाँ? हमारे जैसे लोग लड़ते नहीं, बात करते हैं, मुद्दे पर आते हैं। We will sit and talk. हाँ। इस साले को मार दो। अरे बाबा माफ करो, जो मन में आया वो करो, मैं तो चला, मैं जा रहा हूँ। मार डाला, जब मुझसे बात करनी थी तो गोली क्यों चलाई? देखो, जाने दो। हाँ? मुझे जाने दो। तुम्हारी बहन का है, मैं बताता हूँ। मत बता। हाँ? कोई जरूरत नहीं है। मुझे गुस्सा मत दिला, अता माझी सटक ली। आज की शाम इस शहर की जैसे ही पहली लाइट चलेगी, तेरी बहन मार दी जाएगी। मरवा दे। पागल हो गया तू? मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ। तू उसे मारेगा? मार उसे, मार, चल मारना। क्या है? जिसने भाई को है उसे गुस्सा होने का हक भी नहीं है क्या? वो तेरी बहन है। फर्क नहीं पड़ता। वो तेरी सौतेली बहन है। नहीं, मैं थोड़ा येड़ा हूँ। मेरी सटक गई तो सामने वाले को नहीं छोड़ता। मिल गया, पकड़ लिया। ऑफिसर, मुझे से बचाओ। घबरा तो नहीं हूँ अभी। क्यों? मुझे बचा लो ऑफिसर। ये मार देगा मुझे, अरेस्ट भी। अरे रे, हथकड़ी लाना तो भूल ही गया। कच्चे का नाड़ा भी चलेगा, मैं नहीं भागूंगा। इस कचरे को जेल में संभाल के रखने का क्या फायदा है सर? पहले ऐसे कपड़े दो, इतवार को ऑमलेट दो, बुधवार को बिरयानी दो, गवर्नमेंट के खर्चे पर ऐश करेगा। मैं प्योर वेजिटेरियन हूँ सर। मारना मत वरना फंस जाओगे। बॉडी मिलेगी तो फंसूंगा ना सर। मछलियाँ खा जाएंगी, हमारे अलावा किसे पता चलेगा? मैंने आज तक कभी झूठ नहीं बोला। एक गोली दो आदमी, बहुत नाइंसाफी है। घबराइए मत सर, आपकी बेटी के लिए इससे अच्छा लड़का ढूंढ कर लाऊंगा। अरे एक नंबर का पेड़ है। कुत्ता है सर। बोला तूने? बचा नहीं पाएंगे। इस कमीने को मारने पर तुम्हें कोई मेडल नहीं मिलेगा। छोड़ दो इसे। मुझे अपनी कोई फिक्र नहीं है, इसे नहीं छोड़ूंगा मैं। तुम मेरे बड़े बेटे जैसे हो, मेरी बात मानो, छोड़ दो इसे। फेंक दो ये गन। इस कमीने के लिए रूल्स नहीं है, शरीफ लोगों के लिए रूल्स बनाए हैं। शांत हो जाओ रवि। रवि झुक जाओ। बिट्टू। अब आपको मेडल मिलेगा सर। मेडल मिले या ना मिले, अगर मैं इसे नहीं मारता तो ये तुम्हें मार देता। ऐसा नहीं होता सर, उसकी गन में गोली भी तो होनी चाहिए ना। इसका मतलब वो गन खाली थी। खाली गन फेंककर ड्रामा कर रहे थे। तो क्या मैं इसे मारकर जेल चला जाता? सोच भी कैसे सकते हैं। अब कहाँ? बहन को बचा। हेलीकॉप्टर की आवाज
से कहें वो तुम्हारी बहन को नुकसान न पहुंचाए। घबराइए मत सर, वो गूंगी बहरी है। इसे पकड़िए, काम आई। क्या? तुमने उस जवान लड़की के बदले मेरा हाथ क्यों थाम लिया? एक खूबसूरत जवान लड़की और इस बुढ़े के हाथ में कोई फर्क नहीं क्या? क्या भैया, ऐसा क्यों किया? अरे एक तो तुम्हारी जान बचाओ, ऊपर से तुम इतनी देर से क्यों आए? रवि, रवि, देखो देखो, गोली मत चलाना। मैं एक छोटा था, नन्हा था, प्याला था बच्चा हूँ, और वो रवि बड़ा बदमाश है। रवि, रवि, मूंगफली खा लिया, हाथ में रखिए। वाइडा आ कई तने सिंगदाना खावानो टाइम लागे छे। मूंगफली उसके मुंह पर मारिए। ठीक है। गन वाला हाथ पकड़िए। ये तो बहुत स्ट्रांग है रे। इसका मारिए ना। अब खड़े क्यों हैं? अब मुझे जरा ये बताओ कि तुमने ज्योतिष कहाँ पढ़ी है? तुम्हें कैसे पता चला कि तुम्हारी बहन यही होगी? बिट्टू ने ही तो बताया था। आज की शाम इस शहर की जैसे ही पहली लाइट चलेगी, तेरी बहन मार दी जाएगी। इस शहर की शाम की पहली लाइट है लाइट हाउस। इतनी टेंशन में भी तुम्हारा दिमाग कैसे चलता है? एग्जाम के सवाल का जवाब तो हर कोई देता है, लेकिन असली हीरो वो है जो जिंदगी के जवाब दे। रवि बेटा, आज इंटरव्यू है। सैलरी कितनी होगी? शायद 25,000। उस हिसाब से 1 लाख कब तक कमा लोगे? 4 महीने में। और 2 घंटों में 1 लाख कमाने पर क्या होगा? प्रॉब्लम होगी बाबा। होमवर्क अच्छा है, अब जाओ। 5,000 के लिए थैंक्स, और देखना 1 घंटे में 50,000 बना के लाऊंगा। 5,000 मिल गए? ये देखो। ये पैसे नहीं, सांप है, छोड़ दो इन्हें, काट खाएंगे। हाँ? मेरी मानो, इन्हें वापस कर दो। 100 रुपए लेकर शाम को पिक्चर देख लेना, ऐश करो। और हमारी कहानी का हीरो लप्पू छन्ना सारा पैसा लोगों में बांटकर अपने घर लौट आया और फिर से बस की लाइन में खड़ा हो गया। इसके आगे की कहानी हमारे अगले भाग में सुनिए। तब तक के लिए हमें इजाजत दीजिए, नमस्कार।